er Pia fra Tagyourshoes og Centrum Tekstil. And we have something really fun for you guys today. We're gonna do a whole weekend outfit using only local fashion. Så vi håper du blir inspirert, og du må gjerne komme og handle på Tagyourshoes og Centrum Tekstil. Handle lokalt! Yay! Remember to buy national. It is so important right now for all small companies.